Dan ketahui olehmu bahwasanya segala kelakuan yang dicela itu banyak, banyak jar sidin. Kalakuan hati nang dicela, nang ditangati, nang kada dibulihakan tu banyak banar. Tatapi hamba sebutkan di sini 10 perkara. Nah, 10 ni pacangan nang kita, napa nang kita balajari akan datang ni. Kanapa jadi 10 haja? Nah. Karena yang 10 ini asal bagi semua, dan yang lain daripadanya terjadi ia daripada nang 10 ini. Nah, jadi nang 10 ini mencakup nang banyak tadi. Apabila sudah kawa melaksanakan nang 10 ini, berarti nang banyak tadi sudah terpenuhi. Nah, napa nang 10 ini? Nah, akan kita pelajari akan datang nih. Nang pertama, sangat loba atas makan. Nah, atas loba daripada makan. Itu nang pertama. Nang kedua, sangat loba atas berkata-kata. Nah, banyak pandir. Nang kedua. Nang ketiga, marah. Nah, panyarikan. Nah, ini nang ketiga ini sifat-sifat tercela nang ada di dalam hati. Keempat, dengki. Nah, hiri, hasad. Arti hiri, hasad itulah kada katuju malihat urang dapat nikmat. Itu artinya hiri lawan hasad tuh. Pabila ada tuh di hati kita, malihat urang dapat nikmat kada katuju, itu ada hasad di dalam hati kita. Atau malihat urang kana bencana himung. Nah, ini hasad jua. Nah, malihat urang garing, alhamdulillah ja sopan garing. Alhamdulillah buat urang garing. Itu hasad. Nah, ja nukar motor pulang. Nah, kulkas pulang tukarnya ja. Pindah deh pulangnya mancilang ja. Di apa, di tangannya tuh berapa gram kah? Ujar, kada katuju dapat nikmat nih, kada katuju. Urang melihat urang nih dapat nikmat kada katuju. Nah, itu ngarannya ada hasad di dalam hati. Maka hasad ini mahabisakan amal soleh kita. Mahabisakan amal soleh kita, rugi artinya. Rugi, rugi apabila kita ada bersifat hasad di dalam hati kita. Malihat urang dapat nikmat kada katuju, malihat urang dapat bala himung. Habis, habis anu amal ibadah kita tuh. Kaya ujar Nabi, kaya kayu bakar nang karing tuh. Ya dibakar oleh api, kaya itu habisnya amal soleh kita apabila ada sifat hasad. Nah, kaina ada pembahasannya tuh. Kalima, napa lagi sifat nang kada bagus nang ada di hati kita nih? Kikir. Nah, kikir, ingkin. Ya kalo, napa ngarannya, pangasit. Nah, apa lagi? Nah. Napa, apakah lagi napa? Napa jarang dah? Pamalar. Pamalar, napa lagi nya banyak? Anu ja, napa banyu diganggam ka titik kah? Nah, napa macam-macam aja lah. Nah. Nya ada, dan ada jua kampungnya. Ada kampungnya, nang kampung pamalarnya ada. Nah, maka ditumbuhkan banyu, nah, pulang. Ada tak tuh, jangan dipaham, jangan disambat tuh. Pian aja tuh kira-kira mananggu-nanggunya di mana tuh? Apa ngarannya kampungnya? Ada dasar sifat sakampungan tuh teh, napa ngarannya pamalar orangnya. Nah, pamalar. Dan kasih akan dunia. Nah, karena kasih daripada apa? Karena kasih akan dunia tadi, ianya pamalar. Nah, apabila urang tuh kada kasih lawan dunia, inya kada pamalar. Jelas aja sudah kalau itu. Nah, itu nang kalima. Nang kaanam, kasih akan kemegahan. Nah, itu nang kaanam. Katujuh, kasih akan dunia. Nah, kaya apa kayanya kita supaya jangan tapi kasih lawan dunia. Karena telah sabuting haja tuh nang kita katujui, nang kita sayangi, iya kah? Dunia tadi itu kaina nang maulah kita sakit mati. Itu nang maulah kita sakit mati. Kada usah gin parumpa anu nang saduniaan tapisah. Urang nih bapacaran, ya kah? Lalu nih basarikan tapisah, ya lah. Kaya apa hatinya galaunya, kaya apa hatinya anunya nih, hatinya tuh sakitnya. Hanyar sabuting nikmat itu haja nang tapisah tuh. Bahkan sampai ada urang bapisahan, ya kalo, antara kekasih lawan kekasih bunuh diri. Ada. Hah? Ini nang sabuting parkara haja, apalagi ini bila kita mati ini barataan, barataan nang ditinggalakan. Nah, jadi nang dalam nang 10 ini kaina itu, iya kah, maulah kita nyaman kaina mati. Nah, makanya kanapa jadi kita itu disuruh manuntut kaya apa tadi, supaya mahilangi sifat-sifat nang kada baik ini di dalam hati kita. Nang sabuting haja tuh nang kita cintai. Anak misalnya kita cintai, lalu mati, tapisah lawan anak lah. Nah, sakit hati. Tapisah lawan ayang nih, lawan abahnya. Iya kah? Han? Tapisah, tapisah nang di dunia gin, iya kah, menggenang, kada karuan makan, apalagi ini tapisah belawasan. Lamun tasalah cintai, ya tadi. Nah, ya runyam jadinya. Daur, makanya ada kalo apa, ad-dunya durrun, ya, wa ahluhu tumburun. Apa artinya, dunia itu baputar. Mun kita tuh senantiasa dalam malihati nang baputar dah, mauk kepala. Kita tuh mahatiakan nang baputar, inya dunia baputar lah. Nah, ada siang, ada malam. Lalu kita pikirakan dunia tadi, apakah itu dunia tadi? Sakit kepala. Wa ahluhu, dan urang nang mencintai dunia tadi, tumburun. Nah, tumbur, tumbur pang kaya urang tumbur, abut nah. Iya kalo? Jadi, kaya apa? Bolehlah kita mencintai dunia, boleh. Cuma mencintai dunia karena Allah. Nah, jangan karena diri kita. Nah, boleh aja mencintai anak buah cuma karena Allah. Mencintai napa ngarannya harta benda cuma karena Allah Ta'ala. Nah, itu. Makanya urang-urang soleh bahari kan dunia itu di tangan. Ya lah, dunia itu di tangan kah, di hati kah? Hah? Iya kah? Dunia tuh di tangan kah, di hati? Di tangan aja lah. Duit di tangan. Paling-paling nah aja, bare. Nah, nah aja. Di sini aja kalau mandak ada lah di dalam. Iya lah, nah, nah aja. Nah, aja maandak kamar. Di sini aja lah, adalah urang maandak duit di dalam hati. Kada ada. Hah? Pabila duit di tangan, kada di hati, nyaman kaina jadinya. Mun di hati ngalih manabuk dahulu, kada baoperasi kada mungkin jua, ya kalo. Hah? Basah anu duit 50 ribuan, ya kalo. Hah? Handak dijinting di anu kalo maling. Di sini kada hadapan maling. Ya wani-wani maling bakuriak banar. Tajapai anu, napa tadi? Artinya duit itu harta, apa, dunia itu di tangan, bukan di hati. Nah, itu nang dikehendaki oleh apa ngarannya, oleh agama nih. Kadalapan, mambasarkan diri. Nah, ya, mambasarkan diri, ya, sombong, takabur, aslinya sudah dibahas nih lah. Ya kalo, jadi kita ini sadikit aja membahas nang belum kita bahas tuh. Kemudian ujub, ya kalo, kada ingat lawan nikmat. Ya kalo, kada ingat pertolongan Allah, wayah baibadat, wayah membaca Yasin, wayah membaca Idza Waqa'atil Waqi'ah, wayah sembahyang, wayah berzikir, kada ingat itu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya kah? Maka itu ngarannya ujub. Apabila kita ingat wayah itu, itu pertolongan Allah Ta'ala, maka kita terhindar sudah dari ngarannya sifat ujub simalam. Kasapuluh, iya kah? Napa ngarannya? Riya. Nah, riya tadi handak minta lihat, minta lihat urang. Makanya apabila kita itulah di rumah, banyak di rumah, paling nang parlu dihatiakan ujub ini haja. Kita nih banyak bagana di rumah, ya lah, paling nang kita parhatiakan ujub nih haja. Mara kada ingat lawan nikmat Allah nih wayah baibadat, paling itu haja. Karena siapa jua di rumah nang malihat kita? Siapa jua nang kita sumbungakan? Amun kaluar rumah bisa ada nang disumbungakan, ada nang minta lihat, ya kalo. Nah, tapi mun misalnya kita di rumah saurangan, ya kalo, nang diparhatikan ujub ini, lupa lawan nikmat Lupa lawan pertolongan Allah. Nah, ini. Hendaklah, ujar sidin, bersungguh-sungguh engkau membersihkan jantung hati. Nah, inya parlu banar jantung hati. Kan ada kisah nih, dua laki bini. Ya kah, dua laki bini nih. Napa ngarannya, basarikan. Nang bininya bulik ka rumah umanya, ya kah? Bulik ka rumah umanya. Saminggu, 2 minggu kaganangan. Nang laki nih manalipon lawan ayang nih. "Assalamualaikum," jar. "Waalaikumsalam," ujar. Jar nang bininya nih, sarik, ya kalo. "Bulik kah?" ujar nang lakinya. "Bulik kah?" Kada mahinggai nih. Anu, hati ulun nih sudah hancur, jar. Kaya apa ngarannya, kaya apa, kaca berkeping-keping. Ma, ujar anunya nih, apa, jar lakinya nih, minta maaf ai ulun lawan pian, mun ada salah kaytu nah. Minta maaf ulun, Yang ai, lakonnya. Ayo nah kita bulikan pulang ka rumah. Ka rumah pulang, ulun ambili lah. Anu, ujar, coba pian ambil cangkir aja. Diambil ayangnya, ayo jar, cangkir tu deh. Ya kalo, coba pang, ujar, anu, sudah lah diambil, sudah. Lakonnya sudah diambil. Hampas, ujarnya. Anu, napa ngarannya, cangkir tadi. Iya. Kaya apa, ujar, anu, pacah kalo, jar. Ujar nang bininya tadi, cangkir tadi habis dihampas tadi. Kaytu pang jar hati ulun, jar. Kada kawa lagi dibulikakan lawannya. Maaf, Yang ai, jar. Cangkir nang ulun ambil tadi, jar, cangkir plastik. Nah, kada pacah. Cangkir plastik. Nah, artinya tuh, bisa. Kada pacah, bah, cangkir seng kada pacah, ya lah. Mun cangkir plastik kada bapacah dibanding kaya apa. Nah, itu tuh artinya di keluarga itu, di rumah tangga itu, ya kah, banyak-banyak mun kawa itu meminta maaf, ya kah, minta maaf, minta rila, minta tolong, ya kah, lawan minta apa lagi? Minta tolong, minta maaf, apa lagi? Tarima kasih. Nah, ya lah. Kita nih jarang tarima kasih mana, ya lah. Abahnya memberi duit, namun berterima kasih lawan abahnya. Thank you, kada ta thank you. Ya lah, syukuran, kada tabaca syukuran. Bari lawan, dibari ulih laki, terima kasih. Ya lah. Handak napakah minta tolong, atau tasalah minta maaf, kaytu lah. Nah, itu. Nah, ini 10 kayaknya insya Allah nang akan kita bicarakan minggu-minggu nang akan datang. Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah fi khairin wa lutfin wal afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Barilaan barataan.